Nigo chiaragire chinsa ikomi chia bono, marogoba omwancho omorigereria, ne chingaki chinde ngokwarigania toimanye amang'ana amayia ase enchera y'obweng'e, buna abeire kagoateka erieta riane Dorcas Kemuma. Na nigo togochia kobwatana nere Joshua Uta, oyio okonyamanyia ase enchera y'ebimanyererio, nere Abigail Nyanchama akoenekerie naki chibicha na amariogi ng'a chiagoikeire ase enchera eng'ikeranu. Tebire buna nere buya abasae basirwe anene ase ensemo eria ey'oboraai. Nigo are konyakwana ayio chingaki arenge ase ensemo ya Sameta, abwo ase arenge gosira abasae ase enkoyo eyio yarenge ase ensemo eyio. Nigo boigo Gisore atebire buna nere buya abasae baerende korwa ase amariogo, naboigo gosirwa erio kweneki ng'a afya yabo nere engiya, Erio nario baranyare korua obokoreri obuya anene ase chigosori chiabo. Intwe nigo tore iga iga goteba ng'a na kworokia ng'a abasae baito mbabwenerete gotwara afya eyio ere engiya, naende mbabwenerete gotwara oborai, na oborai igo bogocha ekero abanto more amo. Naende Etimu echi iga ngotwara chire etournament egochi koera December, naende intwe nkobabwatia tore. Twakorire omotienyi oyo omwarora ntwabwate awareness ya abang'ina ase amang'ana ya cancer ye yorobere, lakini ntokoganya abanto bagote batware obokong'u tomanye korwa oro toba tobabwatesi. Intwe igo toganeti kobwatisia abanto omobere otware afya engiya twavoidia amarwaire aywo. Igo intwe noo tore amo, naende eye iga nigo ere agenda yaito ekiagera abasae baito ntokobatiga magega. Abasae mbari bono amang'ana aria twagatebiwa ng'a nabwo abagambi ba mambia, abasae bono nabo babwatete egete, nabo bare abarai ba bono, na oborai bwabo igo tokoborora aiga egetii, naende tokoborora ekero babwate afya ere engiya. Ense ya Kenya nigo rituko ya rero yabwatana ne chinse chinde erio koeneki ng'a ngochengera bare rituko rie chindagera ase ense engima. Ase ekaunti ya Nyamira yaraa gose yabwatana amo ne chikaunti chinde erio koeneki ng'a rituko erio riabeire rigochengerwa. Kobwatikana ne gose na chingaki omoyega oyio ogendererete, nigo omowaziri bw'ensemo y'oboremo y'oboremi ase ekaunti ya Mira, oyio nere Alice Manoti, nigo aba okoraa omoyega oyio ase ensemo eria ya Tumbe. Nigo Manoti ateba buna nigo arachie kogenderera gosiira abaremi bonsi bare ase ekaunti ya Nyamira erio kweneki ng'a nkorwa bare chindagera chindonge gocha ase chichiro. Boigo nigo ateba buna nigo barachie kogenderera kweneki ng'a chindagera chiria abanto bakorosia ne chindi chionsi chigosimekwa nigo chirachie koba chingiya gochia ase onde bwensi. Alice Manoti, omowaziri bw'oboremi, obotugi na oborubi Nyamira County, rero nde iga iga Tombe komowakilisha omogabana oito His Excellency Amos Nyaribo ase rituko rinene riogochengera endagera ense engima. Rituko eri botambe nigo rigochengerwa chituko buna rero tarehe ikomi na sita omotienyi o ikomi ense engima, ritengire na Food and Agricultural Organization, egere ense ya ikaransa yarengereria gose mbuya egendererete ase ogweikerania na endagera. Igo naintwe buna Nyamira County, ntwabangete amo na aba abande partners ase agriculture, rituko eri iga torisherekee iga iga tombe, tokaribanga buna rituko ria amasomo gochia ase abaremi baito, egere endagera toimokererie okorosia endagera ase emechie yaito, ekiagera yaansire kororekana buna endagera yaansire gochia inse gokea. Ase nyamira nonye tokageire ng'a intwe ase eng'encho embura egotwa, ng'a igo ntobwate endagera kera engaki. Yarorekanire buna endagera teisaini, abanto baito bakoria, igo rero amasomo naro ayio twabwate, kera egento buna togokora ase omogondo, chinyeni na ebimeri ao ao, na etugo, kobaegeria chinchera chingiya chiokoro kobirenda egere endagera eimokerere igoro. Igo ayio naro amasomo twabwate rero tokaarigania baria bande nabarobwo bagosoma igoro ya oboremi, private sector, na abande be eserekari, tobwaterane gokwana ring'ana eri rikorokwa endagera. Etheme ye rituko ria rero nigo yarenge amache naro obogima, amache na endagera, titotiga onde magega. Food agri ah sorry, water is life, water is food, leave no one behind. Aborokigwa korwa ase esukuru y'amabuko goetani emia eyemo na emerongo ebere nigo emambia ya rero baminyokigwa goika chinyagitari ao ime ye ekaunti ya Kisii abwo ase bagendererete konyora obogwenia. Aborokigwa abwo nigo baikigwa ase nyagitari eria ya Keroka Sub-county naboigo nyagitari ya Ichuni Mission amo nenyagitari ya Enyagitari yaboigo Kisii Teaching and Referral Hospital ase boigo bagendererete konyora obogwenia. Koring'ana na Dokita Evans Monda, oyio ore boigo oyomo bw'abawaziri gose bw'ensemo y'obochenu ase ensemo ya Nyaribari Masaba, nigo atebe buna nigo aborokigwa abwo bagendererete konyora obogwenia na nigo abande bare banyore konyora amariogo nigo bare barure ase abe na nigo baregendererete konyora okogwena. Korende nonya nabo goika bono iga, ekeirera omochando oyio nigo getaramanyekana ase aborokigwa abwo barenge koromwa nenda koroka amoigo naboigo okominyoka. Doctor Monda Evans, omonyagitari otenerete sub-county Nyaribari Masaba, naende omonyagitari omonene ase enyagitari ya Gesusu sub-county referral hospital. Rero mambia ntwakerwa esimi twatebiwa ng'a issue yarenge ase one of esukuru ene ase ere in my territory ere Nyaribari Masaba, ekorokwa Mabuko Secondary School, ase abana aba babete bakoria endagera naende bagansa go develop gotwara eshida ya okominyoka na koromwa enda. Ntwaika ororo, twanyora abanafunsi abande bairurwe chinyagitari mbari mbari, abande mbairwe buna ichuni, mbairwe gucha, abande bairwe gesusu, ase babere bakonyora ama amariogo, naende babere bange bakoirana back. Toratebe bono iga abana aba bare isiko barabe almost less than 20, and at the moment ntoratwara any casualty gose onde nare osirire, abana bonsi they are stable, naende bairanire ase esukuru. But ase igo nkobwatereri nkobwati tore, naende chisambo chiabere chikorusia. Abarai b'ekiama kia UDA korwa ase ekaunti ya Nyamira nigo bono besokire mene bene na goteba buna nigo barachi kogendereria amagenderero gose barachi kobwaterana korwa ase chinsemo chionsi baria bare ase eserekari naboigo baria bakoamereria ase eserekari Rikwana eki ng'a amagenderero ngokorekana are ase ensemo eyio ya Nyamira. Kagokwana chingaki arenge ase esukuru y'oboroso ya Nyamira, omobunge bw'ensemo eyio ya West Mugirango, Stephen Mogaka nigo atebire buna nigo arachi kobwatana na eserekari ya UDA erio kwana eki ng'a abanto bonsi ba Nyamira nkonyora bare amagenderero. Na vile uliniambia watu wako wameamua na wewe umeamua kuingia kufanya kazi na serikali na kufanya kazi na UDA, ukaniambia leo tuje tushirikiane ili watu wa West Mugirango waingie katika chama cha UDA. Na monto tabaisa gokobagera embeo ng'a aye ngwakerete oye ekura, aye twakeretie oye ekura. Inche nabatebetie ng'a Kenya neyemo tore, West Mugirango neyemo tore, ekero chikura chiaerire twensi pi tore laini eyemo togokonyana togende gochia. Nomopresident oito bwanchire igo. Igo nkomobwatisia egere tokonye egesaku eke gia Kenya. Time round chikura chigochi gocha 2027 etogochi goteba 90% chikura chia nyamaya ning'o togochi goakera ning'o togochi goakera Harambee Harambee UDA. Omokonyi bw'omorai bw'ense Doctor Riga Omokonyi bw'omorai bw'ense Rigathi Gachagua rituko ria rero nigo aika ase ekaunti ya Kericho abwo ase achakia omorobero o Universal Health Coverage ase ensemo eyio. Omoroberi oyio nigo orengete eri gokonya abanainchi ase ensemo gose ase ense engima ya Kenya. Nigo boigo arire eira Yogochia kogenderera gosiira ase abanto bonsi, erio kwaneki ng'a abanto nkonyora bare afya gose obogwenia. obogwenia ase chinyagitari ase enchera ere bwango. Chingaki chi'omoyega oyio ogendererete nigo Gachagua atebire buna eserekari nigo yabwatokire chibesa gose yabekire chibesa gochia ase ewizara y'obochenu anene ase ensemo eyio ya Universal Health Coverage echio chirachi gokonya abanto bonsi ase chinyagitari na koeneki ng'a abanto nkonyora bare obogwenia bwa bwango. We are closely working with counties in establishing sustainable structures of promoting preventive health as envisioned under the universal health coverage. In this regard, we have allocated 1.141.2 billion Kenya shillings to the Ministry of Health, with at least 18.4 billion shillings going into the universal health coverage. We are determined to meeting and surpassing the minimum target of 15% of the national budget to the health sector, as per the Abuja Declaration of 2001. Distinguished guests, the Primary Healthcare Network tool, which Kericho County is integrating into its healthcare system, will progressively contribute to data collection on various diseases and other medical conditions. This is crucial in strategic and targeted planning, more so in resource allocation as we seek to reap from preventive health interventions. Chingaki chi'omoyega oyio ogendererete ase ekaunti ya Kericho, omowaziri bw'ensemo y'obochenu Susan Nakumincha nigo atebire buna nigo eserekari erachi kweneki ng'a nyagitari teiyo erachi gose monto teiyo oragende nyagitari naboigo gotumwa amariogo kogorwa korwa chinsemo chi'isiko. Naboigo nigo atebire buna abanto baria bonsi bakoenda ase nyagitari baeneki ng'a inkoegwa bare amariogo korwa ase chinyagitari echio Ase ogotiga gotu, gose ase ogotagenda kogora amariogo korwa isiko. Boigo nigo atebire buna nigo barachie gosira ekeombe keria gi'okorosia gose gi'okobwatoka amariogo kia Kemsa, erio koanokia ng'a nkobwatoka bare amariogo aisaine gocha ase chinyagitari chionsi. My ministry officials and I, we did identify four main pillars that we are going to use to deliver universal health coverage. Your Excellency, we have the pillar on commodity security, which uh, the President launched on Friday. We want to ensure that if a Kenyan walks into a facility, hataambiwa nunua panado pale nje, atapewa kwa sababu iko kwa facility. So we have capacity build our institution, KEMSA, to ensure that we increase the fill rate. Governor here will tell you, when we came into office, the fill rate was 40, 50% if they did so well. But at the moment, we are headed towards 70%. And our plan, Your Excellency, is that in the next three months, we should be at 80%, headed to 100% in the next six months. And Your Excellency, we are supporting local manufacturing. Many people think that it's a joke, but they were able to showcase. And we have many, many manufacturers who have products here. And since we are deliberate, Your Excellency, the last tender that was put out by KEMSA, worth 5 billion, 2.5 billion, was ring fence for local manufacturers. That is how intentional. Abakori emeremo b'ekaunti ya Busia nigo bono barire eira y'ogochia kogira emeremo yabo gochakera rituko ria nkio. Kobwatekana nabakori emeremo abwo nigo batebire buna nigo ekaunti gose eserekari y'ekaunti eyio eteraikeranie amagani abo buna babete bakoigwana. Nigo bono batebire buna nigo barachie kogira emeremo yabo goika eserekari eyio yaigure ebirero biabo. Koreng'ana gose kobwatekana nomoriki bw'ekiama kia abanyagitari gose abakori emeremo b'obochenwa kia KMPDU ase orogongo orwo rwa Busia nigo Sunday Charo nigo atebire gose amocheni amochirie eserekari eyio ase ogoteigwa ebirero biabo anene koreng'ana buna babete bakoigwana na anene ase ogotarwa ebinto biria babwenerete gotumeka erio korwa obogwenia gochia ase aborwaire be chinyagitari b'ensemo eyio. Naboigo nigo bareireire buna eserekari eyio nigo yairire egeka egetambe ase ogotabakinia emeremo abakori b'obochenu anene abwo babeire korwa bwatang'ani gose baberire ororo ase egeka ki'emiaka emenge. That the levels of health care that we are seeing being offered in our counties are poor. The doctors, the nurses, and the clinical officers, the health care workers are ready. We are trained, but we are expressing our frustrations that we are not getting our salaries on time. We are not getting our promotions on time. And that is frustrating us and demoralizing us. The whole health system, delivery system imekuwa na changamoto. Vifaa, hospitali zetu hazina vifaa za kutosha, hatuna wahudumu wa kutosha, au wahudumu pia vile ilikuwa imekaa, wengi walikuwa wamekaa hawajapata ile promotions ambazo walikuwa wanahitaji, ile mambo ya training eh, programs ambazo pia walikuwa wanahitaji. For us as a union, we have committed ourselves that by 17th of October we'll, be proceed, we'll proceed with our industrial action without further notice because the county government has resorted to go into slumber and ignore the welfare of our members. Omwancho omorigeria bwetaseni kia Ndizi TV aiga no nkobitorera mang'ana amaya ase enchera yobweng'e korende chikoraga ense eyemo yabo na maragoba ayo amo nayande amange nonyanyore ase enchera yoboikeranu erieta riane Dorcas Kemumana nigo twabwaterana nere pe twabwaterana nere Joshua Uta oyo are ase ensemo eria yebimanyererio nabo igo ase echibicha amo na amariogi oeneki ng'a agoikeire ase enchera ere engiya nere Abigail Nyanchama tware obotegeri obuya oborigeri obuya ime ya Ndizi TV nabwo obwansu obwomogusi. Ndizi TV, obwansu bw'omogusi. Kwa mara nyingine, klabu ya Cindy's Villa Embassy katika barabara ya Kisii Oyugis inakuletea inakuletea ta tamasha tamasha kubwa kabisa tarehe 21 mwezi huu wa kumi, mwana miondoko ya rumba Malkia Mbilia Bel Malkia Mbilia Bel atakuwa akiwaburudisha.